Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。O olah ko sakakorac no 'orip ita. 爱让我们的生命成为圣洁。 Salikaka mapolong, 平安。Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 I sakacecay a Pitiro, saka 1 a cefang, 22 a tosir, sowal sa. Tona mihakelong kamo to so'elin, o makoracay to namo kamo. Ta o malekakaay to kamo ato romaroma a mitooray. Ka o nai faloco'ay namo a masasiolaolah saan. 因为你们顺服真理，你们已经洁净了自己，并且跟其他的信徒有手足之情，从心底热切彼此相爱。 彼得前书1章22节。Salikakaaw, o nai Kawasay a olah i, o mipadengay to raraw ita, ato mipalacecayay to faloco' ita. Ta o nipasifana'an ni Yis Kristo a tadamaanay a limo'ot konini. Yo lahecien ita konini a limo'ot a midemak i 'orip ita to romi'ami'ad i, o makoracay to kita a malafangcalay. 从主而来的爱能够遮掩过犯，也使我们同心合一。 这是耶稣基督所教导的最大的诫命。当我们在日常生活中实践爱的诫命时，我们就成为圣洁。Mitolon kita， 我们同心祷告。 Tapangaw, i laloma' ako ko olah iso. Saka, patalahekalen ako koya misoloday to raraw no tamdaw ato mararihadayay a nga'ayay a pinangan iso. Nanay matiya o fangsisay ko 'orip ako a mipalosiyang to olah no miso. 主啊，你的慈爱在我的生命中，所以我要活出你那饶恕与和睦的美好形象。 期盼我的生命如同散播你的慈爱的馨香之气。Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。